Yesus nokotunga no. Haleluya. Mai no poimpasi vagu. Haleluya. Aiso no di kadaan. Haleluya. Mai no i kaazaan. Haleluya. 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 Kanou ngaavi' musikou, haleluya. Papasou Jesus nakamanang, haleluya. Oi Jesus, ikoi tuhungo, haleluya. Ngaavi' ikoi nakamanang nogi, haleluya. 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 Mapun no sodo tuhun, haleluya. Kababasan do tahak tuhun, haleluya. Kristian ingato nodi, haleluya. Uri tomoimo id dandi, haleluya. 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 Yesus nokotunga no, haleluya. Mai no poimpasi vagu, haleluya. Aiso no di kadaan, haleluya. Mai no i kaazaan, haleluya. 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 Kanou ngaavi' musikou, haleluya. Papasou Jesus nakamanang, haleluya. Oi Jesus, ikoi tuhungo, haleluya. Ngaavi' ikoi nakamanang nogi, haleluya. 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 Id ngaan di Tama, om di Tanak, om di Spiritu Tobitua. Amen. I grasia di Tuhan Jesus Kristus dotokou, om i koginavaan di Kinoingan, om i kopiisaan di Spiritu Tobitua, miampai no diozu savi-avi. Om miampai sunduvan nu. Tobpinai ko ngaavi', nokotungag no i Kristus. Naha' disido do douso om kapatazon. Miampai kounsikaan om koponongkotohuadan dotokou, kanou mikot kumaa disido. Kanou no mangakun do douso ngaavi' dotokou om popotounda' nodi dotokou sondii' do mamalamai di katapatan tahom lati tobitua. Mangakun zou doid di Kinoingan Tavakas om doid diozu oi tobpinai ngaavi', do nokopomidouso zou kozo id pomusaavan ngaavi' ku om id boos ngaavi' ku, i nunu i noimaan ku om i nunu i au' ku nangazan do mimang. Maza' do hasa' ku, maza' do hasa' ku, maza' do hasa' ku tagazo kozo. Iti nopogi' mokiinsian zou di Mary i obitua' pointihombus hahangai, savi-avi' di tasab om santi ngaavi', om diozu tobpinai ngaavi', do sumambayang montok dogo doid di Tuhan Kinoingan dotokou. Kikosianan no daa doid dotokou i Kinoingan Tavakas, momohiong do douso ngaavi' dotokou om mogovit dotokou doid koposizon salalu. Amen. Tuhan, kosianai no. Tuhan, kosianai no. Kristus, kosianai no. Kristus, kosianai no. Tuhan, kosianai no. Tuhan, kosianai no. Kobontugan doid di Kinoingan i di takavas kozo. Om pibabasan doid tuhun ngaavi' tangavasi. Mogiginavo doid tana', mangan zou zikoi diau, monongkuau kikina zikoi diau. Sumamba zikoi diau, mamandug zikoi diau, manahak zikoi diau do koponongkotohuadan ngaavi' montok kobontugan tagazo. Tuhan Kinoingan, Raja' poinsurga, oi Kinoingan Tama' tavakas. Tuhan Yesus Kristus, Tanak-tanak tontoisoon, Tuhan Kinoingan, Domba di Kinoingan, Tanak di Tama'. Mongidu ko di douso ngaavi' di pomogunan, kosianai doid dagai. Mongidu ko di douso ngaavi' di pomogunan, toimo' sambayang za. Pinoikau ko doid di vanan di Tama', kosianai doid dagai. Tu' izin za no i iso tobitua, izin za no i Tuhan, izin za no i takavas kozo Yesus Kristus, miampai di Spiritu Tobitua. Id kobontugan di Kinoingan i Tama'. Amen. Kanou sumambayang. Oi Kinoingan, i ontok tadau diti, maza' di Tanak tontoisoon nanak nu, nakapagaha' do kapatazon om minogivang montok dagai di lahan kumaa doid aiso' kopupuson. Panaak no, sumambayang zikoi, do izikoi i tumanud di hinuud di kinotungagan di Tuhan, maza' di koinvaguvan noovit di Spiritu nu, tumungag no daa id di tanavau do koposizon. Maza' di Tuhan za Jesus Kristus Tanak nu, i mamamasi om momolinta' miampai diau, id kopiisaan di Spiritu Tobitua, Kinoingan montok sohihinaid aiso kopupuson. Amen. Pambasaan mantad di di Koimaan di Apostol ngaavi'. Minoboos i Pitor doid di Kornelius om di songkohominan disido, "Mositi' nokoongou kou kokomoi di kinaantakan ngaavi' kavavagu id Judea, kokomoi di Jisus do Nazaret, om ingkuo isido do tuminimpuun id Galili di kopongo do pinopoia' i John do kopodsuan. Noumaan di Kinoingan isido miampai di Spiritu Tobitua om miampai kuasa', om tu' miampai disido i Kinoingan, minitotongkop i Jisus do mimang di tavasi om minomohingos di savi-avi' i nangaatu' doid kuasa' di logon. Do baino izou om i miampai ngaavi' dogo' kaanu sumasi do potitikid ko nunu i nimaan disido id pototongkop di kokompungan Judea om id Jerusalem sondii', om nogi' doid di katapatan do pinatai isido do pinogini doid kazu. Nga' tohu tadau nakatahib tinungag di Kinoingan isido doid koposizon om pinakavasa' disido do okito do okon ko' id savi-avi' tuhun, nga' i no sasi ngaavi' pointantu' i nopihi' di Kinoingan. Baino izikoi no i sasi ngaavi' dino. Nakaakan om nokoinum zikoi miampai disido di kopongo o kinotungagan dau mantad di poimpatai, om nokoponu' dagai isido do papaabal diti doid tuhun ngaavi' disido, om do popoiho' dioho' do dinadi di Kinoingan isido do mombisala' do potitikid tuhun, poimpasi toi poimpatai. Doid disido i' do savi-avi' profeta do sumasi do savi-avi' i otumbazaan di Jisus nga' ohiong i' o douso ngaavi' dioho' maza' di ngaan disido." I boos di Tuhan. Tadau nopo diti nga' tinoodo di Tuhan. Umunsikou tokou om ongoondos. Panaak no do koponongkotohuadan ngaavi' doid di Tuhan tu' avasi isido, tu' koginavaan dau aiso' kopupuson. Pobooso' no i tanak ngaavi' di Israel, koginavaan dau aiso' kopupuson. I hongon vanan di Tuhan nakahantoi, hongon vanan dau o minonungag dogo. Au zou mai matai, masi zou mai om monusuzan do koimaan ngaavi' dau. I vatu i zinadaan di mamamaa ngaavi' nopo nga' nadadi do vatu pisuk. Iti no i kalaja' di Tuhan, iso' koimazaan i tokito ngaavi' dotokou. Pambasaan mantad di suat di Sangti Paul doid di tuhun ngaavi' do Kolosi. Tu' noovit kou poddi gumuhi' doid koposizon totopot miampai di Kristus, mositi' mogium kou do konunu ngaavi' i id surga, i id nombo i Kristus do poindikau id avananan di Kinoingan. Potuduvo' no i pomusavan ngaavi' diozu do id di konunu ngaavi' doun surga, okon ko' do id di konunu ngaavi' i id tana'. Tu' nangapatai kou haid, om baino i koposizon i kivaa diozu nopo nga' poinhosok miampai di Kristus id Kinoingan. Nga' ontok kointahang i Kristus om isido no i koposizon diozu, iziozu i' nga' kointahang nogi' do id savi-avi' kobontugan diozu miampai disido. I boos di Tuhan. Oi Kristian ngaavi', doid di pohubukon Paska, patako' no o kohubukan om kaazaan. I kambing biri-biri ngaavi' notobus di tanak kambing biri-biri, om i Kristus i au nozomutan nokopibabas di momimidouso ngaavi' doid di Ama' dau. Miniaha-aha' o kapatazon miampai do koposizon. Susuvai kozo o kinopupuson do pibantahan, i bontugan sondii' do koposizon pinatai nga' mogigizon i' do momolinta'. Poiho' zikoi, oi Mary, booso' do nunu i nokito nu doid lahan, i kahabangan i kinosuangon di poimpasi. Nokito ku i kobontugan di Kristus di maso isido tuminungag. I tasab ngaavi' doiho' o pokotopot. Poingundong id kain tokop miampai kain ngaavi' kahabangan. I Kristus kahansanan ku nokotungag. Mugad isido moguhu' diozu doid Galili. Koiho tokou do i Kristus nopo nga' tototopot nokotungag mantad di poimpatai. Oi laja' nakahantoi, pokitanai o kosianan nu. I Tuhan miampai diozu. Om miampai sunduvan. Pambasaan di Abal Tavasi Tobitua sinuat di John. Osuvab po kozo i' do id di tadau kumoiso' di minggu, om kakal po do otuvong di ontok minikot do id di hobong i Mary do Magdala. Nokito dosido do i nopo vatu nga' nosuung mongidu' mantad di hobong, om minanangkus dosido minikot do id di Simon Peter om di mokikiia' tiso', i songuhun gininavo di Jisus. "Naanu dioho' pinapahabus di hobong i Tuhan?" ka dosido do minoboos. "Om au' zikoi koiho do nombo pinoizanan dioho' disido." Dadi pamanau no i Peter miampai di mokikiia' tiso' do minugad do id di hobong. Minanangkus izioho' ngoduvo, nga' i nopo mokikiia' tiso' minanangkus do oidau-idau ko' i Peter. Nga' nokopoguhu, nokodimpot di hobong. Tuminingkukub isido om nokokito di kain ngaavi' linen poimbihiu do id tana', nga' au suminuang. I Simon Peter nopo i muut-suut nga' nokointutuk nodi, tutulus suminuang di hobong, nokokito di kain ngaavi' linen poimbihiu do id tana'. Om nogi' i kain i doiho haid id tuhu disido. I nopo nga' okon ko' miampai di kain ngaavi' linen, nga' poinhingkum, poimpidan id pinoizanan dii. Dadi i mokikiia' tiso' i guhu nokodimpot di hobong nga' suminuang nogi'. Nokokito isido om notumbazaan. Gisom timpu dii do au izioho' nakaanu mamalati' di kopongiaan di Buuk Tobitua do mositi tumungag isido mantad di nangapatai. I Abal Tavasi di Tuhan. Kaazaan doid diau, oi Tuhan za Jesus Kristus. Tobpinai kou ngaavi', tadau nopo diti nga' tinoodo' di Tuhan. Umunsikou tokou om ongoondos. The day was made by the Lord. We rejoice and are glad. Hari inilah yang diagungkan Tuhan. Marilah kita rayakan dengan gembira. Dadi ingkaa no hozou, i hozou kapaazan noboos tokou di tinu, tobpinai kou ngaavi'. Om tadau baino, munsikou tokou sabap nokotungag i Kristus. Om kotungagan disido mantad poimpatai, mantad hobong disido, minanaak dotokou vagu do koposizon. I koposizon kavavagu maza' no disido minatai montok dotokou. Minagaha' isido do douso om kapatazon. Dadi noongou tokou i kapaabalan di boos tobitua tadau baino, tobpinai kou ngaavi'. Om kopoguhu nopo nga' mantad di koimaan di apostol ngaavi'. Ingkuo i Peter pinapaabal, pinopoiho di Kornelius. Onu ka di Peter? Mositi' nokoongou kou kokomoi di kinaantakan ngaavi'. Dadi tobpinai kou ngaavi', ingkaa nogi' i Peter pinapaabal kumaa dotokou tadau baino. Om onu o kapaabalan di Peter kumaa dotokou kokomoi di Jesus do Nazaret, om ingkuo isido do tuminimpuun id Galilee. Dadi tobpinai kou ngaavi', kapaabalan di Peter, onu i komozon tokou do kerigma, kinaantakan nabazaan di Jesus sondii', kinadaan, kinapatazon om kinotungagan disido. Om iti no paabalon tokou tobpinai kou ngaavi', miaga' di Peter om i di mokikiia' do suvai, sasi' ngaavi' isiho'. Om maza' no do kotumbazaan dioho', pinapaabal isido, pinapaabal dioho' kumaa dotokou songovian. Dadi zotokou nga' kivaa do tonggungan dotokou tobpinai kou ngaavi', kumaa i nunu i noihaan dotokou, i noongou dotokou, nabalajalan dotokou, maza' no do kotumbazaan tokou diti i poinhongkod di Jesus Kristus. Dadi tobpinai kou ngaavi', id pambasaan koduvo nogi', ingkuo i Jesus magangat dotokou, magahap dotokou, magovit dotokou gumuhi' doid koposizon totopot. Onu ka di Jesus toi ko' i Sangti Peter i pinapaabal kumaa dotokou? Mogium kou di konunu ngaavi' id doun surga. Id nombo i Kristus do poindikau id vanan di Tama'. Komozon tobpinai kou ngaavi', okon ko' gumuhi' tokou doid koposizon tokou di tahaid no. Mai tokou gia pomuandamai, pomusavai id koposodiaan dotokou 40 tadau doid koposodiaan do koponogitan, kopogkuasaan dotokou. Onu i nabazaan dotokou doid koposizon dotokou do tikid tadau id koposodiaan do kalamazan do tadau baino diti. Tumbazaan zou tobpinai kou ngaavi', kivaa dati dotokou di nokoohon toi ko' berubah. Sabap no do tumanud tokou onu i pokionuon do panambazangan dotokou. Dadi iti no i mangan dotokou, potihombuson tokou om noonuan tokou do koposizon kavavagu di baino diti, maza' no do kalamazan tagazo do tadau baino diti, i kinotungagan di Jesus mantad poimpatai, i minanaak do koposizon kumaa dotokou. Om id pambasaan do Abal Tavasi i noongou tokou nogi' di tinu tobpinai kou ngaavi', the empty tomb. Ingkuo onu i nabazaan di Mary do Magdala? Nokito dosido do nosuung i vatu. Om iso o pomusaavan montok dotokou tobpinai kou ngaavi', montok dotokou sondii'. Okito tokou toi ko' kokito dotokou mantad di dahabus. Miaga' kozo di Mary Magdala, au suminuang di hobong di Jesus. Dadi montok dotokou, kokito tokou, katapi hobi vinasi nung mongindasom tokou, onu i toihaan dotokou, onu i noongou dotokou, onu i nabalajalan dotokou, gompizon tokou i kotumbazaan dotokou. Tumindoi no daa om poinsokot id ginavo om nogi koposizon dotokou. Moi do avakas daa i kotumbazaan dotokou. Maza no iti kotungagan di Jesus do tadau baino diti, tadau Paska tobitua. Okito tokou nogi tobpinai kou ngaavi', i Peter om nogi songuhun di koupusan di Jesus. Isai dati i koupusan di Jesus diti? Sangti John. I Sangti John nga au suminuang do poguhu i do nokoikot i Peter. Om tohuvi nodi suminuang i John, i koupusan di Jesus. Om duduvo izioho miampai di Peter. Notumbazaan izioho. Katapi kakal po do au kalati nunu i aantakan, nunu i nabazaan dioho. Dadi montok dotokou tobpinai kou ngaavi', 2000 toun no nakatahib. Om ogumu i kapaabalan, ogumu i kososian, ogumu nogi i noongou dotokou. Montok no do kotumbazaan dotokou kokomoi di Jesus. Dadi monongkotohuod tokou tobpinai kou ngaavi', i nokopoguhu mantad dotokou. Sabap no izioho i pinapasasi di kotumbazaan dioho. Om naanu tokou, nawalis dotokou i kotumbazaan ngaavi' di gisom tadau baino. Om iti no lati do kalamazan dotokou tadau baino diti. Kotungagan di Jesus i mamamasi dotokou, manaak dotokou do koposizon, monginvagu di koposizon dotokou, minagaha isido do kapatazon om nogi douso. Dadi oondom tokou tobpinai kou ngaavi', tomoimo tadau tobitua do Paska, kivaa dati otoimo tokou o tontohu, telur, eggs, Easter egg. Onu dati komozon iti Easter egg montok dotokou? Pomusavai tokou tobpinai kou ngaavi'. Dadi id misa tobitua diti, kanou no tumihombus do monongkotohuod kumaa do Kinoingan sabap no do koponomposizan i pinataak disido kumaa dotokou. Kanou no do tumihombus do guminavo om tomoimo no daa o sumuni i koinvaguvan om nogi kinotungagan disido kumaa dotokou. Om montok pomusaavan dotokou songovian tobpinai kou ngaavi', angatan ku ziozu do momuondom, pomusaavai tokou. Oboos tokou, mamason tokou, Happy Easter, Blessed Easter, kotobian tadau tobitua do Paska. Tapi persoalannya, ingkuo iti kotungagan di Jesus manaak do impak id koposizon dotokou? Tobpinai kou ngaavi', kotihombus i koinvaguvan di batos ngaavi' do kopodsuan dotokou. Hahapon ku ziozu do mingkakat. Oi tobpinai ngaavi', koginavaan maza' di mistirium do Paska, nohobong tokou miampai di Kristus id kopodsuan, moi do mamanau tokou daa miampai disido id koinvaguvan do koposizon. Om ingkaa no do baino, tu' nopongo no iti koponuhukan dotokou do koponogitan, kanou monginvagu di batos ngaavi' do kopodsuan tobitua, id tombo do minamazada' tokou haid di logon om kalaja' ngaavi' dau, om minamatos do monompuan di Kinoingan id di Iklisia Katolik dau, Katolik tobitua. Om ingkaa no do muduizo' zou diozu, zadaan nangku diozu i logon? Zadaan. Om savi-avi' kalaja' dau? Zadaan. Om savi-avi' dandi dau tovudut? Zadaan. Otumbazaan kou nangku id di Kinoingan i Tama' tavakas kozo, minamangun do tavan om tana'? Otumbazaan. Otumbazaan kou nangku di Jisus Kristus, Tanak tontoison dau, Tuhan dotokou, i pinogosusu di hahangai Mary, noundoso do kapatazon om nohobong, tuminungag vagu mantad di poimpatai, om pinoiikau do id di vanan di Tama'. Otumbazaan. Otumbazaan kou nangku id di Spiritu Tobitua, i Iklisia Katolik tobitua, i kopiomungan di sangti ngaavi', i kopohiangan do douso ngaavi', i kotungagan di tinan, om koposizon aiso' kopupuson. Otumbazaan. Om i Kinoingan tavakas kozo, i Tama' di Tuhan tokou Jisus Kristus, i nakapanaak dotokou do kohodion kavavagu maza' do vaig om di Spiritu Tobitua, om nakapanaak dotokou di kopohiangan do douso ngaavi' dotokou, monogok no daa dotokou maza' do grasia dau id di Jisus Kristus Tuhan dotokou, montok koposizon salajul. Amen. Amen. Sprinkle me with hyssop, Lord, and I shall be clean. Come and wash me, holy God, and I'll be whiter than snow. Glory to the Father, sing glory to His Son. Glory to the Spirit, sing glory everyone. Have mercy, Lord, blot out my sins, for I have done evil deeds in your sight. Take my offense against you, my God, for I have sinned and I flee from your right. Amen. Sprinkle me with hyssop, Lord, and I shall be clean. Come and wash me, holy God, and I'll be whiter than snow. Glory to the Father, sing glory to the Son. Glory to the Spirit, sing glory everyone. Lord, I have sinned right from my birth. I walked the dark way of sin from the start. Now I repent to God's delight. Teach me the way in my days in your heart. Let us sing glory to his Son. Glory to the Spirit, sing glory everyone. God, turn your face, turn from my sins, give me the help to return to your way. Strengthen my heart, my spirit longs for your presence, keep me in my heart every day. Come and sprinkle me with hyssop, Lord, and I shall be clean. Come and wash me, Holy God, and I'll be whiter than snow. Glory to the Father, sing glory to his Son. Glory to the Spirit, sing glory everyone. I Jisus i tuhun kavavagu, manaak do savi-avi tuhun do piisaan maza' di kinadaan om kinapatazon disido. Om sabap no do asabi' tokou do mokiinsian montok do pokiinsianan doid di Kristus. Kanou no pobooso' dotokou i pokiinsianan ngaavi' dotokou. Sisimbar nopo dotokou nga', Oi Tuhan, onuai zikoi no do koposizon kavavagu. Oi Tuhan, onuai zikoi no do koposizon kavavagu. Montok do songovian tuhun do koondom daa izioho' do mositi' do mogikakabai izioho' om nogi' do kitongungan izioho' do popobuu' do kosukadan do songovian tuhun doid Spiritu. Kanou no sumambayang doid di Tuhan. Oi Tuhan, onuai zikoi no do koposizon kavavagu. Do kumalaja' no daa o kopolintaan montok do tuhun mogigizon di mogipapantang montok do kavasian songovian om poingabas mantad do koosi. Kanou no sumambayang doid di Tuhan. Oi Tuhan, onuai zikoi no do koposizon kavavagu. Do adadi no daa kozo o iklisia do iso' iklisia montok di tongomosikin om i umampai doid koukatan ngaavi' do katangaban om kapatazon om i papaabal do kahansanan i mikot mantad di kinotungagan di Jisus. Kanou no sumambayang doid di Tuhan. Oi Tuhan, onuai zikoi no do koposizon kavavagu. Montok di kavavagu po ngaavi' do nopodsu', do koihum no daa izioho' do mantad dagai i tobpinai ngaavi' dioho' do sokodung om kounsuban di au opuputu. Kanou no sumambayang doid di Tuhan. Oi Tuhan, onuai zikoi no do koposizon kavavagu. Montok di sontob mamamasi do poindumaak do kapatazon, do kaanu no daa izioho' do kosinanadan do ginavo om pibabasan. Kanou no sumambayang doid di Tuhan. Oi Tuhan, onuai zikoi no do koposizon kavavagu. Sumambayang tokou montok dioho' i sumakit miampai toluo COVID-19, do maza' do sakadai do dokutul ngaavi' dioho', nos ngaavi', paganakan om kinouvangan ngaavi' dioho', do oovit no daa izioho' do id kavasian do dumuapus diti timpu kosusaan. Kanou no sumambayang doid di Tuhan. Oi Tuhan, onuai zikoi no do koposizon kavavagu. Kanou no mikot doid di Sangti Maria, tina' dotokou, mokianu dosido do manampung dotokou kumaa di tanak dosido, i Tuhan dotokou Jisus Kristus, miampai sumambayang. Ave Maria, noponu ko do grasia, miampai diau i Kinoingan. Obitua ko id tanga do savi-avi tondu, om obitua i tuva' do tinan nu i Jisus. Sangti Maria, tina di Kinoingan, pokiinsianai zikoi tuhun ngaavi' momidouso, do baino om ontok jaam do kapatazon za. Amin. Oi Ama, savi-avi i songimpasi om momuobo papaazou diau, tu iziau no o Kinoingan i guminavo do koposizon. Munsikou zikoi do tadau diti doid kinotungagan di Tanak nu, om sumambayang zikoi do kopopobuu no daa i koposizon kavavagu disido do piunungan doid tatanga do tuhun, maza di Kristus Tuhan za. Amin. Kinoingan i koposion, kanou momolubuk do kitahak tokou. Oi Kinoingan i Tama tokou, kolubukan ya iti roti. Mantad koobian di Kristus, i minatai sabap do tulun ngaavi', i minatai do apasi no daa ngaavi'. Oi Ama', torimo' no iti kolubukan. Kinoingan i koginawan, kanou momolubuk do kitahak tokou. Oi Tuhan i tawakas kopio, kolubukon ya iti anggur. Mantad koobian di Kristus, i minonobus tokou doid koginawan, i minangajar tokou do guminawo. Oi Ama', torimo' no iti kolubukan. Azou ko no Tuhan, Kinoingan do savi-avi binangun, tu maza do kavasian nu nokotoimo zikoi di louti taakon za diau, tuva' di tana' om kalaja' do hongon ngaavi' do tinau tuhun. Dumadi mai iti montok dagai di louti do koposizon. Azou ko no Tuhan, Kinoingan do savi-avi binangun, tu maza do kavasian nu nokotoimo zikoi di hiing anggur taakon za diau, tuva' di guvas anggur om kalaja' do hongon ngaavi' do tinau tuhun. Dumadi mai iti di tinumon do kosunduvanan za. Imang sambayang, oi tobpinai ngaavi', do kohubukan ku om diozu ngaavi' otoimo no daa di Kinoingan i Tama' tavakas. Toimo' no daa di Tuhan i kohubukan doid hongon nu, montok di kaazaan om kobotugan di ngaan dau, montok kobosian dotokou om di kobosian do savi-avi' eklesia tobitua' dau. Kounsikaan kozo miampai kounsikaan do Paska. Oi Tuhan, taakon za i kohubukan id tombo eklesia nu do nohodi koimbagu om notogok id koimazaan kozo. Maza di Kristus Tuhan za. Amen. I Tuhan miampai diozu. Om miampai sunduvan nu. Poinsavato' o ginavo ngaavi' diozu. Poinsavaton za iti ngaavi' doid di Tuhan. Kanou manaak do koponongkotohuadan ngaavi' doid di Tuhan Kinoingan dotokou. Kotunud om otuhid no iti. Tototopot do kotunud om otuhid iti kalaja' za om kopomosizan za do id savi-avi' timpu do mangazou diau, oi Tuhan, nga' ontok diti tadau poingahib do savi-avi' do mangazou diau do hobi po di kobobontugo' ontok i Kristus i kahapasan za o nakapapak. Tu' isido no i tananak kambing biri-biri totopot, i nokopongidu do douso ngaavi' di pomogunan. Maza' do minatai, nopunso disido o kapatazon za. Om maza' do tuminungag, nokopopotonduhi do koposizon za. Iti nopogi' nohinguban miampai kaandasan do Paska, potitikid tana', potitikid tuhun do umunsikou kozo id kaazaan nu, om i pokuasa ngaavi' poinsurga, miampai tinimungan ngaavi' do untasab, humozou songovian di hozou kapaazaan om miho' o pupusan do kobontugan nu, do maso mangazou izioho'. Obitua, obitua, obitua Tuhan Kinoingan do kokuasaan ngaavi'. Surga tavan om tana' noponu do kobontugan nu. Azan id takavas kozo, azou isido i mikot id ngaan di Tuhan. Azan id takavas kozo. Ototopot obitua ko oi Tuhan, i tobud do savi-avi' kobituaan. Iti nopogi' do dizono' do obitua iti taak ngaavi', sumambayang zikoi, maza' do poposondot di Spiritu nu doid diti ngaavi' miaga' bohobou umatu', moi do adadi daa iti ngaavi' do montok dagai di tinan om zaa' di Tuhan Jisus Kristus za. Ontok di timpu do nimaan potobuso' isido om nasaga' kozo do suminuang doid koundasaan dau, minaganu isido do louti, minanaak do koponongkotohuadan ngaavi', minangakib dii om pinapataak dii doid di mokikiia' ngaavi' dau, moos-boos: Onuo' iti savi-avi kou om pangakan no diti, tu' iti no i tinan ku i pataakon mai montok diozu. Id lahan miaga' dii, ontok nopongo i makan minsosodop, naanu disido i sasaban om insan po do minanaak do koponongkotohuadan ngaavi', pinataak disido i doid di mokikiia' ngaavi' dau, moos-boos: Onuo' iti savi-avi kou om ponginum no mantad diti, Tu' iti no i sasaban di zaa' ku, i zaa' di batos kababagu om aiso' kopupuson, i potunguon mai montok diozu om montok togumu', montok di kopohiangan do douso ngaavi'. Mai no iti do id kaandaman dogo'. I katapatan tahom lati do kotumbazaan. Papaabal zikoi do kinapatazon nu, oi Tuhan, om papatahang do kinotungagan nu, gisom ikot ko vagu. Iti nopogi' do maso zikoi mamalamai di kaandaman di kinapatazon om kinotungagan dau, pataakon za diau, oi Tuhan, i louti do koposizon om i sasaban do kopomosizan, manaak do koponongkotohuadan ngaavi' do nigitan zikoi diau do kapadan do id dumbangan nu om monompuan do id diau. Ohuduk kozo izikoi do sumambayang do maagi' do di tinan om zaa' di Kristus, otimung zikoi no daa do id iso' maza' di Spiritu Tobitua. Ondomo', oi Tuhan, i Eklisia nu pointongkop id pototongkop di pomogunan, om ovito' no zosido do id koponuan do tohuod sakadai, songovian miampai Francis Pope dagai, om John Bishop dagai, om savi-avi' di Father ngaavi', om dikon ngaavi'. Ondomo' nogi' i tobpinai ngaavi' dagai i nongokoodop id kahansanan di kotungagan, om savi-avi' i napatai id kosianan nu. Toimo' no izioho' do ninavau do boos nu. Kosianai dagai savi-avi', sumambayang zikoi, do miampai di hahangai tobitua Mary, tina' do Kinoingan, Sangti Joseph savo' dosido, miampai di apostol tongobitua, om savi-avi' i sangti i nokopopounsikou diau id pooompus di umulan ngaavi'. Kaanu zikoi no daa di kobosian do dumadi do sompitumungkus ngaavi' di koposizon salajul, om mangazou om mambantug diau maza' di tanak nu, Jisus Kristus. Maza' disido, om miampai disido, om id disido, oi Kinoingan Tama' Tavakas, id kopiisaan di Spiritu Tobitua, savi-avi' kobontugan om kapantangan nga' diau no, montok sohihinaid aiso' kopupuson. Amen. Do id ponuu di Mamamasi om nouug maza' do kopongiaan poingkinoingan, katama' zikoi do moboos. Tama za id surga, obitua no ngaan nu, mikot o pomolintaan nu, izad nu oi mano id tana', miaga do ingkaa no id surga. Taapo' dagai do tadau diti, olotiza' tasasangadau, om pohiongo' zikoi do hasa' ngaavi' dagai, miaga' dagai do popohiong di sontob momuhasa' tumavan dagai. Om kada zikoi ovito' doid koimbazatan, nga' pagabaso' zikoi no mantad talaat. Pangaso' zikoi, oi Tuhan, sumambayang zikoi, do mantad potitikid talaat. Kotowod no do manaak do pibabasan id tadau ngaavi' dagai, do maza' di sakadai do kosianan nu, poingabas zikoi no daa tomoimo' do mantad douso om pointampasi mantad savi-avi' kosusaan ginavo, do maso zikoi poingandad di kahansanan nobituahan om di koikatan di Mamamasi za, Jisus Kristus. Tu' i kopomolintaan, i kuasa' om i kobontugan nopo nga' diau, baino om sohihinaid. Oi Tuhan Jisus Kristus, i minoboos di apostol ngaavi' nu, pibabasan timpoonon ku diozu, pibabasan ku taakon ku diozu. Kada' intong di douso ngaavi' dagai, nga' di kotumbazaan di Iklisia nu, om kotohuod no do manaak dosido do pibabasan om piisaan i kotonudan miampai hizab nu, i mamamasi om momolinta' montok sohihinaid aiso' kopupuson. Amen. I pibabasan di Tuhan miampai diozu tomoimo. Om miampai sunduvan nu. Kanou mogitataak di tanda' do pibabasan. Oi Domba di Kinoingan, mongidu do di douso ngaavi' di pomogunan, kosianai dagai. Oi Domba di Kinoingan, mongidu ko di douso ngaavi' di pomogunan, kosianai dagai. Oi Domba di Kinoingan, mongidu ko di douso ngaavi' di pomogunan, onuai zikoi do pibabasan. Intangai i Domba do Kinoingan, intangai isido i mongidu di douso ngaavi' di pomogunan. Obitua no i sontob ohou do id makan minsosodop di Domba. Oi Tuhan, au zou sumipadan patut ko do sumuang id taap ku. Booso' nopo i boos, ingasan mai koduduvo ku. I tinan om zaa di Kristus pogovit no daa dotokou doid koposizon sohihinaid. Kanou sumambayang. Intong doid di Iklisia nu, oi Kinoingan, miampai koginavaan om kaanangan au atahup, moi do oinvaguvan di mistirium do Paska, mikot daa zosido doid di kobontugan di kinotungagan. Maza di Kristus Tuhan za. Amen. Tobpinai ku ngaavi', ikau po do mokinongou do kopoihaan. Montok kopoihaan do tobpinai ngaavi', pointutub o upis mision do ontok ko 7 tadau vuhan kaapat, tadau kotohu iho', tu noonuan do tadau koundangan o pakakalaja' ngaavi' id upis mision do tadau diho', om oukab i' do tadau sumusuut kovahu' tadau vuhan kaapat. Poingukab no i kopolijistahan montok di sontob tumanud misa id Panambazangan Sangti Michael Pinampang. Onuan kou i' do numbul kupon maza' do WhatsApp. Otutub o pokolijistahan do potitikid tadau kohimo do jaam ko-12 tangasodop. I nopo kosombutan poinsakai kulita' nga' oukab miaga' tomoimo do mantad jaam ko-12 do ngadau gisom do jaam ko-12.30 minit tahib tangaadau. Iti nopo nga' montok di nakatanud do misa kotohuzan mitihombus do id paroki Pinampang nopo. Au pakavasaon do humintuun mantad kulita' om tonudon no kopononsunudan do warden ontok kosombutan diti. Misa Tobitua, Feast of Divine Mercy, Parish Level. Kaanjul iti do ontok ko-11 tadau vuhan kaapat, i tadau Minggu, tumimpuun do jaam ko-5 minsosodop do doiti id Panambazangan do Sangti Michael. Ahapon o tobpinai ngaavi' do tumindapou doid Misa Tobitua diti. Kivaa nogi' do kapambalakatan do imej do Divine Mercy ontok tadau diti. Isai-isai nopo tobpinai i kivaa do pokibalakatan nga' ikot kou no doid misa diti. Ontok do tadau nogi' diho' do jaam ko-5 minsosodop nogi' o Panambazangan do Divine Mercy Maang miampai mamalamai nogi' o Panambazangan do Divine Mercy Maang miampai do Misa Tobitua. Manu o Komiti Pastoral Divine Mercy Maang do magahap do kumaa do Poniikon Parish Pastoral Committee Saint Michael om Poniikon Parish Finance and Properties Saint Michael Pinampang doid kalamazan diti. Pendaftaran Virtual Sabah Youth Day kelima. Berita gembira buat semua belia SYD kelima yang sepatutnya diadakan pada Julai tahun lalu, kini akan dijalankan secara virtual pada 19 hari bulan hingga 23 hari bulan Julai 2021. Pendaftaran kini sudah dibuka dan pendaftaran adalah melalui online Google Form. Untuk maklumat lanjut berkenaan pendaftaran dan program virtual SYD kelima ini, anda bolehlah menghubungi Saudari Caroline Alasa atau Saudari Judith George atau koordinator TPBZ zone masing-masing. Montok kopoihaan susuvai, okito diozu doid website paroki. Kotohuadan. Kanou mingkakat om sumambayang do sambayang di Sangti Joseph. Tobpinai ngaavi', poguhu balakat tagazo do Paska. Maganu zou do kosivatan diti mamason do kotobian om kounsikaan tadau tagazo tobitua do Paska. kumaa diozu songovian. I Tuhan miampai diozu. Sambayang tokou po i sambayang do Sangti Joseph. Kotobian gugumompi di Mononobus, savo di hahangai tobitua Mary. Doid diau pinataak di Kinoingan i Tanak tontoison dau. Doid diau pinahansan di Mary i kotumbazaan dau. Miampai diau nadadi i Kristus do tuhun. Tobitua Joseph, doid dagai po nogi, pokitanai diau sondii do songuhun tama, om ovito zikoi doid lahan do koposizon. Pokionuai zikoi do grasia, kobinsianan om siniou, om umohigai zikoi mantad potitikid talaat. Amin. Tiduku kou no montok do balakat om sambayang. I Kinoingan tavakas kozo mambalakat diozu maza diti tadau do kalamazan tagazo Paska. Om id kobinsianan dau mongumohig diozu mantad potitikid poingimang do douso. Amen. Om isido no daa i popotonduhi diozu doid koposizon salajul, id di kinotungagan di tontoison naanak dau, manaak no daa diozu miampai di vava do au miho apatai. Amen. Baino do i tadau ngaavi di kinadaan di Tuhan, nokoikot no doid kapangazan iziozu i mamalamai di kounsikaan di kalamazan tagazo Paska, mikot no daa miampai sakadai di Kristus om mangazou id sunduvan doid sontob kalamazan tangagazo, i lamazon id kounsikaan salajul. Amen. Om i balakat di Kinoingan tavakas kozo, i Tama, om i Tanak, om di Spiritu Tobitua, sumondot no daa diozu om tumimpoon miampai diozu sohihinaid. Amen. Pamanau no id pibabasan. Alleluia, alleluia. Kotohuadan doid di Kinoingan. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia.